chibun. Khublei chibun. I jia i wym ye mutdur wa kammon da ye kiwa tuh wow rah ya kawi ka synduk narbooh poisa, namo ka safe kawa khia hadooh 2 ton na yung krehkam ka dukan KJP Assembly Book Room Jowai, kawa em marpyrchah ka Thomas Jones Synod College Jowai, iwa da jia hei step synñiaw ka 23 tarik uni u bnai. Ya ini da pyntip da u B Tongper uwa man uwa pynlai ya kani ka dukan dai kot, heiwa da khana u wa kamwa juh leh u man ka sngi, da poi u ha kani ka dukan heipor 9:15 i step, heiwa da khyrngiat u wa ka dwar dien toh kawa da chah tympra. Hawa lai pait u ya ka kamra kawa da booh ya kani ka safe da chem u wa kiwa tuh da tyngkheiñ ki ya ki narot kiwa da pyndait lang ya kani ka synduk ha chram. Da antad u wa ini da jia heipor chiteiñ synñiaw wei da chim por ya kiwa tuh boon kynta wow pyndep ya ini i kam yong ki. Da khana u leh wa kini kiwa tuh dang yoh por ki leh wow chet ja chet bam hapoh katai ka kamra. Da khana u wa kani ka synduk toh kawa khia hadooh 2 ton namo 2000 kilo. Wei ym ye mutdur de ha kawon ka rukom wa kini kiwa tuh da rah ki ya kani ka synduk nar deiwa suk khlem da em iwon iwon i piah i madan yung wa i chram yung. Heipor wa pynpsiah ya kani ka safe da emkaam hadooh 20 ngut ki daiju, da ong chooh chooh u Tongper. Hapoh yong katæ ka safe da em i thoh, "This box is purchased by Shri B Tongper on behalf of KJP Assembly Reverend P Nyota." Neiliang yong ki bor pynlai ya kani ka book room da kyntu ki ya waroh ki paidbah wa lada chem ki ya kiwon kiwon kiwa tyrwa dai ya kani ka synduk, ymtoh wow thied ki ka, tangwa toh u pyntip wut wut cha ki pulit lane cha kiwa pynlai ka KJP Assembly Book Room Jowai deiwa phone ha u number 9463601389. Na dwar khmat mo? Nadien. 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 Mih kani ne wan? Mih kani ni ka. Hadooh katwon yoh ki u rah ka u rong? Poisa yoh 53,000. 53,000. Dem tæ ki de ki tiar kiwa? Ki tiar ki bi de na. Poisa u synduk la. U synduk. Tæ la khia sang hadooh tæ 2 ton. Ka synduk tæ ma ka safe case tæ no. Oh. Ki kot ki sla ki. Ki la mention ki. Khara ki kot bank ki kot ki. Kam nong ra. Jingsah kata tæ boi klam ni ba du i dor ka. U 2014 tæ 1 lak 45. Dor ka synduk na. So ka bai ki ni ti sini 50,000. Poisa wi mungkin bi tang mo ka synduk, mo ka poisa ka wiar la kam. Dang man ka wi 2 lak 50 li bu. Chau tu. 21 tarik. Tæ ka man ka sngi miaw li bu, yin lain ba State Bank to kam ko. Ka tynnin poisa bi ka ini. Ar sngi ka dai kawa 22, 21, 22 ka tæ ka sel. 53,000. 53,000. Ba kan ni por Christmas se ka ya. To sien mo nongkong kani, wa kani la san sien sa tu. Office. Naduh 2019, haduh 2022. Tæ mem ka protection na ka liang ka office yong phi, yow ne mynta u da. Booh chikdar, booh CCTV camera, mem respond. Sa ka assembly, KJP assembly, sa ka main kawa control ya assembly, ya ki synod, ha ka tæ nga dep ya club. Kani toh ka jingduh kawa khraw ba. Mynchwa la ju yoh ka tu ka sien ka nyngkong rah ka sduk nar. Ka tu khian. Ka tu yoh ka chikhan du ka jan. Tæ ka sien kawa ar ym yoh, ka sien kawa le ym yoh, ka sien kawa soo ym yoh, ka heini rah sdang dang. Mo di tæ u cha tu ni u dem mon mem yoh u rah i. Mem yoh u rah i. Poi kani da yoh u rah. Heini da mo da rah sdang da dukun su na. Ini kejap dulu ni. Ini sa. Yung no? Na no? Dak trolley ni. Oh, sa ka ba ya, wai. Sini, sini. Ni dah sini. Permit ngi kane wan. Ni. 2 by 2 kho tang pra lut ki. 1000, 1000. Yu chat. Adang 1000 ro ki. Pait ta kho tang pra. Liang mo Israel ra ki. Khublei chibun.